Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja part 4, sair nombor part, genocide or. Yar agottún ziín giyé genocide or, íin óilde genocide or tarif. Genocide háre hoó, genocide or mani ki, genocide lofzó íba boinné keéngorí, íbar mani, ki hoóde, origin ki, tóile genocide or lofzó íba banaiyé hone, genocide leikké hone foila sañtot, tarfore genocide íbar muhálef hone goijjé, íbare mani taid hone goijjé, yían mani genocide or tarif. Etún, e tin part foijjonto genocide or tarifor mazé furai giyé goi. Te importance yían buzá foijjé de kiyólla, genocide hoóñttoloti óiye, se genocide keén keéngorí óiye, genocide or mani ki, history ki, yían zana foijjé age. Ekkán zinícor uore hókum lagaite age ziníc yíanor background zana fore. Te yá genocide or background giyé goi. Tóile genocide yían ebar genocide or hon point or mazé hondila hókum óibo, hon point or mazé hondila hókum noóibo. Ehón yalóti aibó de iín. Tóile aijja cúru óilde Genocide Convention. Genocide Convention, convention mani ede meeting. Meeting edde convention or mazé bec kom asé. Bacabid zará asé, linguist, zará mahere lisan, mahere lisan zará asé, zará mani language or expert, ítara hoódde ki honó uggúa language or mazé zodi ekkán manir uore zodi duwá tinnúa lofzó táke, duwá tinnúa zodi word táke, kalima táke, tóile íinar ekkána ekkána forok táke. Ebbe same mani no, ekkána gorí forok táke. Ar noóile word uggúa diyóre kafi ói zaito goi, tinnúa sairgúa word estemal gorá no foitto. Te linguist zará word, mani language or expert asé, ítarar hotá yían, yían hákikotor mazé óiyo. Convention ziba asé, ibar arek word zodi óile English or mazé meeting. Meeting edde convention or mazé forok asé. Meeting hoóde ene manúic hodukkún dola óiyore ekkán sola mocuwara goré de, ibare hoóde meeting. Convention ziba asé, ibareyó meeting hoó de. Meeting or mazé convention óite ene manúic dola óde, iba óite beggín goilla. Iba am fam word, general word. Convention hoóde ziín niki dhoóñr dhoóñr dami dami manúic ókkol, VIP manúic ókkol, political leader ókkol, boro dhoóñr dhoóñr businessman ókkol, dhoóñr dhoóñr officer ókkol boiyóre uggúa ziba meeting goré, ibar nam óiye de convention. Ibareyó meeting hoó za, ene normally ziín niki meeting goré, yá election telection or mazé meeting goré, ene somajor mazé uggúa sola mocuwara goríbolla meeting goré, egana guccí ókkole boiyóre uggúa meeting goré, íinoreyó meeting hoó. Meeting dunúwar mazé etlak ó. Lekin VIP manúic, dhoóñr dhoóñr manúic ókkole boiyóre ziba niki ekkán kanun fas goré, ain fas goré, íbare convention hoó. Ene am manúic boiyóre ziba niki sola mocuwara goré, election or mazé ziba niki meeting titing goré, íinore convention hoó no za. Te zará Bormís zane, zano, tuáñrattún arekkána gorí ere mani clear óibo. Bormísor mazé endilla duwá lofzó asé. Uggúa óiye de asiawe, ar uggúa óiye de ilakeng. Asiawe mani meeting. Ze hono meeting, dhoóñr maincé goille gorok, súñço sader beder maincé goille gorok, ene normal maincé goille gorok. Duni mikká asiawe estemal ó. Lekin ilakeng ziba asé bolte convention. Ilakeng hoóde hókumotor dhoóñr dhoóñr manúic ókkole, dhoóñr dhoóñr mani VIP manúic ókkol, dhoóñr dhoóñr officer ókkole ziba boiyóre meeting goré, ibare hoóde ilakeng. Ibare meeting ó hoi fariba, ibar asól mani ei ki hoóde ibare, ibar position mutabek zodi sóiyi lofzó estemal goille ibare ilakeng hoó. Eçé yó dode ilakeng mani convention, meeting mani óilde asiawe. Te genocide convention óiye de kiyólla, genocide or ziba niki kanun fas óiye, ibar mazé dhoóñr dhoóñr lawyer ókkol, dhoóñr dhoóñr lawmaker, dhoóñr dhoóñr advocate, dhoóñr dhoóñr ainjibi. Te endilla manúic ókkol boiyóre kanun genocide or uore tobsera goríyore, jenosaidor uore mani hoóa-hoói goríyore ekkán kanun fas goijjé dé jenosaidor, étolla íbare hoó dé konvencon, íba ílake. Assíya uwé hoi faribá, miting ó hoi faribá, lekin íbar sóiyi lofz óilde konvencon ílake. Ílake óile íbar miting loiyóre borabor óibo íba. Izzot, íbar pozicon mutabek. Tóile 1946 or mazé Lemkine jenosaidor mani zibá niki kanun, zibá leikké íba UN or mazé ki dil, zoma dil. Tóile United Nation notun notun boinné deriya. United Nation or mazé kanun fas óiye dé 48 ot, 78 ot, táke 48 ot. Hóde ei 46 or mazé íbaye kitab íba zoma diyé to, íbaye íbar ziín leikké iín. Hóde 2 bosór baade, yáni 48 ot mazé, 48 or mazé, 2 bosór baade jenosaid yián óilde mujremana ham hoi tosdik gorí ekkán rezolucon fas goijjé. 2 bosór baade 48 or mazé Lemkine zoma diyé, 2 bosór, 46 or mazé Lemkine zoma diyé, jenosaidor mani íbaye ziín leikké iín, 48 or mazé zaiyóre jenosaid ziyán yián ekkán mujremana ham, mujremana mani beci dhoóñr hórabi ham, hóraf ham, kriminal, ekkán dhoóñr kraim, kriminal ektiviti hoiyóre ekkán dhoóñr kraim, kraim mani óilde eén hóraf ham ziyánor zoriya arekzonor kiyó nuksan ó. Ekkán dhoóñr hóraf ham hoiyóre tosdik gorí, tosdik goríyore, tosdik gorón mani yíanoré mani lon. Yíanoré mani loiyóre ekkán rezolucon fas goijjé. Rezolucon fas goijjé mani ekkán kanun fas goijjé, ekkán ain fas goijjé. United Nation General Assembly 9 December 1948 or mazé Genocide Convention ore kobul gorí camil gorí loiyé. Genocide Convention zibá niki hoçé giya Switzerland or mazé hoçé óil, Raphael Lemkin e zibá niki giya zoma dil, ei, ibar genocide kitabor. Te United Nation or mazé yó, convention or mazé zibá genocide kobul óiye, kanun ziyán ítara mani giya goijjé, yar agottú Russia Tasia ye mani eçe bout kessú cancel tensel gorí felaiyé hoilde. Cancel tensel gorí baade ziín basai accíl iín United Nation e ki gorí loiyé? 48 ot mazé kobul gorí loiyé. Kobul goríyore camil gorí loiyé. United Nation or ze ain kanun banaiyé, iín or mazé genocide or yíano ki gorí loiyé? Camil gorí loiyé. 12 January 1951, Januarir 12 tarík, 1951 ot, 1951 ot, Kuriyan dece monzuri donor baade, hono hefazoti planning sára yíanor ham cúru ói giyé. Hefazotor planning sára mani, hono ekkán action sára ari. Action. Hono zagar mazé zodi genocide zodi ódde óite gile, UN e military, nizor military fathai, nizor force fathaiyore, mani yíanore bon goráibo, endilla hono plan nai. Endilla zodi plan óito, Bormaye Arkanor mazé Ruáingga ókkolor uore genocide gorí no faitto. Israile Folostini ókkolor uore genocide gorí no faitto. Indiaye Kashmiri ókkolor uore genocide gorí no faitto. Chinaye Uighur Musolman ókkolor uore ki gorí no faitto? Genocide gorí no faitto. UN e inor uore ki gore? Reaction de, lekin hotár uore reaction de de. Kanun ó bana, kanun yían fúnai ó de, yíanor mani condemn ó gore, muzommot ó gore, lekin action no lo. Action loibar yían ítara fas no gore. Ene mani kanun fas goijjé de. Ei yían hoódde. Hefazoti action sára. Hefazoti actionor planning sára. Zodi UN e zodi yían zodi fas goitto, hono zagar mazé zodi genocide ór, hono koume, hono hókumote mani zati uggwar uore mani ki zulum gorer, hótom gorí félar. E thaimor mazé UN e dham gorí aró ki goittó, fúañti fúañti immediately mani force fáthaiyóre yíanoré ki gorái dito, bondó gorái dito. Yían no. Yían no diyé de dhoóñr dhoóñr sela ókkolor zoriya. Tóile Convention of Genocide ore endila gorí, endila boyan goijjé de, mitinor mazé genocide ore endila boyan goijjé de, hoóde nisottún aiyér de point ókkol, inor bútottu ze honó ekkán ham zodi hálak gorónor erada loi gorá za, gorá gile. Hálak, íba Arobi lofzó, Urdu lofzó. Hálak gorónor motolob óilde fúrai felon, hótom gorí don. Honó uggúa koumoré hótom gorí dibar, honó uggúa koumoré ekkubare bekar gorí dibar, zane zodi basíyo táke, manúic un ar honó hamot no táke. Ekkán do, do yíanoré zodi báñgi di félo, do yíanoré zodi en gorí ore zodi giya gorí félo, yían loi ar kessú haça no za, endilla óile yían ki ói zagói, hálak ói zagói. Mani dor ham fúrai giyói. Do táile ki óibo, ham fúrai giyói. Yían loi ar honó ham gorá no zaibo. Yó honó uggúa koumoré hálak gorónor motolob yían, yá to koum íba ekkuare fúrai felon, yá koum íba zodi basíyo zodi táke kessú, íine ar ham, honó ham gorí no faribó, íin bekar ói giyói koum un. Endilla gorí felon. Yíanor nam óiye de hálak. Hóde endilla honó koumoré hálak goríbar erada loiyóre, niyot, hálak goríbar niyot loi, nisottún aiyér de bútottu ze honó ekkán zodi ham gorá za, yíanoré ki gorí dóra zaibo? Genocide dóra zaibo. Genocide or ei nisottún aiyér de fañs point. Ín gom gorí monot raké onor zinis. Hás gorí añárattún zarár uore genocide soler ítarar mon no rakíle, zarár uore genocide no soler ítara monot rakíyore faida ki? Leikké de íba, íbaye engorí leikké de kiyólla, foila sáñtor zibáye leikké íbaye, íba Yohúdi accíl de, Yohúdi ókkolóre genocide soler de tolla ín íbaye eçé bútore bere muror mazé góliyore, ínore bout báfi sintiyore leikké. Íba lawmaker accíl, lawyer, lawmaker accíl, Raphael Lemkin. Hóde hon honor uore, hondila hondila goille genocide dóra zaibo. Foila honnunor uore, yían óiye de ki national, decóitta, ze honó ekkán decór manúic. Decór mazé ze koum óibo goi, dec yíanor bútore asé de manúic. Hindu óit fare, Musolman óit fare, Kiristan óit fare, Buddhist óit fare. Decór bútore asé de manúic. Manúic unor uor. Koum, koum óiye de ethnic. Zeéndilla niki Rakhine uggúa koum, Muslim uggúa koum, Boma uggúa koum, Mong uggúa koum, Cang uggúa koum, Hindu uggúa koum. Íba óiye de ethnic. Nosoli, nosol. Íba óiye de racial. Zeéndilla niki ze honó uggúa hándanottún uggúa koum niyole. Nam hoói no farir, Arob decór mazé endilla koum bicí, hándanor nam loiyóre. Te ene añárar eçe endilla mani dhoóñr uggúa guccí loiyóre ekkán fara ói zagói. Añár nanaró guccí zodi óile, añár nanaró mazé ene gura mikká ekkán fara loiyóre, mani ek guccí, eçe baror manúic nái. Íba óilde cáñca boro guccí. Te íba óilde ei ki nosol, ek nosolor ek koum, ek fara. Ítarare zodi hókumote aiyóre yáto ze honó uggúa zodi bagi gurúbe aiyóre zodi ekkuare hótom gorí di félaile nosol íbar uore ki óiye? Genocide óiye. Endilla dini jamaat, religious groups, Muslim religious group, Buddhist religious group, dhormiyo group, Hindu religious group, Christian religious group, endilla ei ek, dui, tin, sair. E sair dhoilla ínor uore ín baade ar asé yó hoçé manúic. Ín baade manúicore borat gorí diyé diri. Endilla ze honó ekkánoré target goríyore zodi hótom gorí don, hálak gorí don, bekar gorí donor erada loiyóre zodi hámla gora gile yíanoré genocide mani loibo. Tóile e genocide mani loibo de, genocide yíanor fañs point. Yáto koum hoiyé de na. Decóitta manúic, decóitta manúicor uore, honó uggúa mani dóijja koumor uore, Musolman ók, Mok ók, endilla Hindu ók, honó uggúa nosolor uore, gucthír uore, honó uggúa gucthír uore, hándanor uore, yáto honó uggúa mozahabi, dini, dórmiyo gurúfor uore hamla goille ki óibo? Yián jenosaid mani luwa zaibo. Jenosaid ebar hondilla soya mani luwa zaibo de, point ki ebar? Honó uggúa koumor manúicoré mari felon. Eçé íba decóitta national óile ók, racial óile ók, ethnic óile ók, religious group óile ók. Únoré ki, entu ze honó ki óile ók. Hamla goredde eçé target zun asé, object, ze honó ek group óile, ze honó group óibo ók. Ei group íbar manúicoré ki gorí felon? Zane mari felon. Honó uggúa koumor manúicoré zane mari felon. Honó uggúa B, A óiye de íba zane mari felon. B óiye de honó uggúa koumor manúicoré jismani yáto demagi hótornak nuksan gorí don. Mental loss gorí don. Dangerously mental loss. Ei fañs dhoilla, sair dhoilla zun hoiyé national, ethnical, racial, religious group. Ín beggúnor uore óilok, ze honó uggúar óilok, manúicoré dóriyoré ki gorí felon? Torture, torture hoóde torture. Torture mani tocoddud. Mara, dóra, toziya diya, zala, fura, ín goríyoré ki gorí felon? Mental loss gorí felon mani demag hóraf gorí don, fol banai felon. Kiyó direct fol ói zagói, kiyó adá fol ói zagói, kiyó tura mura fol ói zagói. Mani demag ári zagói, demag loss ói zagói. Kiyó añárar hotár mazé arasudu hoóde, kiyó arasudu ói zagói. Arasudu hoóde íba deite ene gom maincór nan lage, kintu hotá hoite ki, hotá hoile buzá zade manúic íba dhila ói giyói. Bangladecór mazé dhila en hoó deri. Añárar Bormár mazé arasudu en hoó. Te hoóde honó uggúa koumoré, e hoiyé de uottún sair dhoilla manúic unottú ze honó uggúa óibo ók, ítarar manúicoré dóri, mara, dóra, toziya di, zala, fura gorí, tarfore baáre óile baáre, ziyólot di óile ziyólot, ziyólor mazé yó dóriyoré mara tora gorí, hána noder, fina noder, mare, dórer, baáre óile yó mani entu military aiyér, entu fulic aiyér, entu bagi aiyér, en engorí gorí ore zodi manúic unoré zodi toziya di di táile, manúic un ki ói zagói? Demag hára ói zagói, dicá hára ói zagói, mental loss ói zagói. Yíano ki? Genocide. Gom gorí mone raikkó. A óiye de zane mari felon manúicoré, B óiye de manúicoré dóriyoré torture gorí, zulum setom gorí, tocoddud goríyoré manúic unoré ki gorí felon? Demagi mental loss gorí felon, manúic unor demag hóraf gorí felon. Manúic unoré fol banai don, arasudu banai don, dhila banai don. Yíano genocide. Gom gorí mone raikkó. C, tin nombor óiye de ki, zani funi, hísab kitab gorí, systematic. Íbare hoóde systematic. Zani funi hísab kitab gorí, systematically, calculatedly. Calculation hoóde, calculation mani hísab kitab gorí. Zani funi mani óilde amadan. Zani funi óilde amadan. Ar hísab kitab óiye de hísab kitab gorí mani calculatedly. Keén goille keén óibo, keén no goille keén no óibo. Endilla goríyoré ziba calculation goríyoré, hísab kitab goríyoré, hon hammán goille hoddúr nuksan óibo. Hon hammán goille hoddúr nuksan óibo. Hon hammán goille yíanor notija ki aibó. Hon hammán age goríbo, hon hammán yar baade goríbo. Ibare ekkánor baade ekkán, ekkánor baade ekkán gorí goríyoré zadi ibare chronology ó hoó. Silsilawar. Uggúa koumoré target goillé, honó uggúa hókumote ene zaiyóre dum dum goríyore mariyóre fúrai noféle, inoré systematically bout age lótiyóre mani inor uore ki gorí aiyé, ham gorí goríyore aiyé. Chronologically inor uore bout dhoilla ham gorí gorí aiyóre akérottún final óiye dé ki, mair diyóre hótom gorí féle dé. Arkanor mazé musolman ókkolóttun, añárar dada dadi ókkolóttun lal card aiccíl. Engori tin bas goittó ya, tin hók goittó. Lal card, iyan naiyan táka piya. 1976-or mazé, 76-ot, 77-ot refugee zibá óiye, refugee íba zai baade, yar baade ziín abbar Bormaye card diye, añárar baftará zará e besor, e bosor zune faiyé, unore lal card no de. Unore diye de ail card. Ín ódode endilla tin hók, tin hók gorí hoitó, tin bas. Yián mani ki, beide chronology. Lal card aiccíl diya, naiyansa aiccíl. Mok loi, oinno koum loiyóre ki aiccíl? Fúainna aiccíl. Ail card zibá diye, íba óiye de mani ki gorí félaiye? Second citizen banai félaiye diya. Dui lombor citizen. Ín ó aibó, añí tuáñrare ín buzáiyum ódode. Keén keén goijjé de ín. Yar baade añárar zobanar mazé añí, añára ze thaimor mazé Noroinno ói fata hoiccé, ói e thaimor mazé aiyóre abbar ki diye, dóla card diye, yai kapiya. Dóla card íba di, yai kapiya di, naiyansa hoiyóre, tuñí eçé naiyansa hoiyóre nizoré nize ki gorí no faribá, consider gorí no faribá hoiyóre lekí diye cardor nisottún. I kapiya fiya mizi naiyansa hu sase ke chimmo fizeya. E mani card yián loiyóre tuñí nizoré nize naiyansa hoiyóre mani loi no faribá. Yián mani chronology. Ekkán baade ekkán, ekkán baade ekkán, yián diyóre naiyansa ze yián aiccíl, yián ki gorí diye, cancel gorí diye. Musolman ókkol, Arkan musolman ókkol, tuáñra e dec óitte uddá no. Foila naiyansattún mani dui nomboror mazé loi ainné, e naiyansa loi ainné, e naiyansattún naiyansa mazé loi ainné. Yar baade, añár kiyalor mazé, yar baade yián uddá loi félaiye Allah. Yar baade ar kessú nai. Ehón ar kessú nai, ene ediri. Tóile íba óilde systematically. Systematic zani fúni, zani fúni hísab kitab gorí, calculation gorí, zani fúni ore amadan, ekkán calculation gorí ore hísab kitab gorí, honó uggúa koumor manúicoré endilla sáza don, ziyánor zoriya íbar fura gaa yáto gaar honó ekkán issá borbad ói zon goi. Uán de añí tuáñrare cardor hotá buzáiye de yián, zani fúni calculation buzáibolla hoiyé de yián. Card naiyansa kapiya, lal card diye, ail card diye, dóla card diye, yián calculation buzáibolla hoiyé de. Yián íbar calculation buzáiye de. Kintu eçé pointor mazé óiye de arekkán. Pointor hotá óiye de zani fúni eradotan hísab kitab gorí, calculation gorí, systematically honó uggúa koumor manúicoré dóri endilla sáza don, punishment don, mara dóra gorón, dhoilla bodhoilla mani, óiya noóiya dabai ocúd, bolazuri bolazuri hána hábai don, dabai ocúd hábai don, injection maron, tarfore mani laçi loi, suri loi, endilla mara dóra gorón, bonduk loiyóre mara dóra gorón. Ke ín óiye de, ziín óiye ín reality tuáñrar demagor mazé ín guzorer, étalla ín hoói didde ekkubare. Hóde ziyánor zoriya manúic íbar fura gaa borbad zagói, yáto gaar honó ekkán part borbad zagói. Yáto át ekkán borbad ói giyói, yáto théng ekkán borbad ói giyói, yáto át duniyán borbad ói giyói, yá théng duniyán borbad ói giyói, yáto hane no fúner, yáto suge no dekér, yáto añdá gorí diyé, yáto mariyóre dat félai diyé, yáto han nafang gorí diyé, yáto át haçi loi félaiyé, yáto noóile át báñgi diyé, noóile théng haçi loi félaiyé, noóile théng báñgi diyé, ze honó Yáto manúic paralysis ói giyé goi, torture goitté goitté, fura gaa borbad giyé ekkubare. Sir point óiye dé yían ó genocide. Yían óilde si tin nombor. Sair nomborot óiye dé systematic control action or sáñte honó uggúa koumor fuain foida ónore zani fúni ruki don. Systematic control action. Hotá gom gorí buzí loiyó. Systematic control action. Hókumote bekanuni ham nogoríbo. Kanun yían, upde yían, duniyaiye kobul gorók nogorók, yíanor honó hotá nái. Ítar decór mazé upde banaiyé. Ze decór mazé genocide goríbo, Asia ók, Afrika ók, Yurop ók, ze honó decót óibo ók, ze decór mazé tuáñra Bormar aibá deri demagot. Kiyá Bormar mazé tin borabor ór. Ze decór mazé genocide goríbo honó uggúa koumore, age parliamentor mazé kanun ekkán fas goríbo. Parliament no táile military hókumot óile, military hókumote ze ilakeng goré, eçe ilakeng housor mazé, convention housor mazé age kanun ekkán fas goríbo military ofisot. Koum íbar hélaf, koum íbar uore zulum goríbolla age zalemi kanun ekkán fas goríbo. Kanun yían, dec yíanor kanun hoi, yían legal ók, illegal ók, duniyaiye kobul goillé gorók goi, nogoillé nogorók goi, yíanor honó sual nái. Koum íbar uore kanun yían zari gorón, zobordosti, by force. Hotá gom gorí demagore dhoóñr gorí buijjó hotá. Iín añára tuáñrar uore óiye dé hotá iín hoóidde. Íbare hoóde systematic control action. Moge aññí military aiyí dum, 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 dum maijjé dé íba noó. Kanuni toror uore e dece koum íballa hás gorí uggúa kanun banaiyé. Oinno koumor kanun ek dhoilla, koum íbar kanun arek dhoilla. Añára ze thaimor mazé Busidongottún Aikkaf zair, Mogottún geidhot mazé zai, zañsot mazé uçíbolla, bos zañsot uçíbolla, Aikkaf zaibolla, Busidongor relwarittún, Mogottún geidhot mazé zaiyóre ekkán tiket kinile ói zagói, 25 thiañ di. Foila 25 thiañ dóre accíl, forottú 35 thiañ dóre óiye. Musulman ókkolottún age ukkáthattún thokken zalua fore, ukkátha yéçe 200 thiañ lo. Nizor óuzur ukkáthattún thokken zalua fore, dui kofi, age thokken za duiyán lua fore. Yar baade nize zaileyó no, Busidong zaa fore. Busidong zaiyóre nize zaileyó no, eçe dalal asé. Dalal eçe, zeçe zaiba zo eçe dalal asé, dalalot diyóre gorá fore. Lawakat zaa fore, Mawatat zaa fore, Mawakat zaa fore, eçe gail, mukottú gail aiyér ki goijjum. Sair fañs zagar mazé zai. Ekkántu 90 thiañ, ekkántu 100 thiañ, ekkántu 500 thiañ, ekkántu 200 thiañ gorí di di, silmor mari mariyóre thokken za ekkán eçe rakí dibo. Duiyán loigiyé dé ukkáthattú, entu ekkán ítara rakí dibo. Ar ekkán tuáñre dibo. Tuñí yían loi zai, tarfore zaiyóre, geidhot zaiyóre tiket kiniba. Tuáñttú yar agottú din uggúa guñça giyói. Uin goitté goitté. Íbare hoóde systematic control action. Ham yían cúde musulmanolla banaiyé dé. Moge cúde tiket ekkán kiniyóre Aikkaf zaigói farer, musulmane nofaribó. Musulmanottún Lawakat zaa foribó, Kawakat zaa foribó, Biyohat zaa foribó, Mawatat zaa foribó. Ukkáthattún thokken zalua foribó agottún. Edin biyaggín gorí baade, tar baade thokken za yíanor dahái geidhor mazé zai toi loi faribó dé tiket. Íbare hoóde systematic control action. Hoóde endilla systematic control action goríyore honó uggúa koumore ítarar fuain foida ónottún zani fúniyore ki gorí don? Fuain foida óde yían bon gorí don. Fua duwá biyai faribá de, duwáttún tinnúa biyai nofaribá. Hókumote kanun gorí diyé. Oinno koumolla nái kanun, íba musolmanolla asé de, Arkanor musolmanolla. Yohudi ókkole kanun gorí diyé Folostinilla. Uggúa mesal hoóidde. Yohudilla kanun íba nái. Yohudir uggúa maiyafuattún 10 zon, 15 zon fua ór. Israilor mazé zará Yohúdi asé, Yohúdi maiyafuaindólla azadi. Tuñí zetuwá biyai faribá biyai faro, biyo. Bongcó Yohúdi bará foredde. Zeto fuain beci biyai fare, Israilor hókumote ítarare ki de? Eto aró ki bokcíc ókkol de. Ítarar mani fuain sain falonin hókumote fura zimma loi féla. Ítarare firi elaj gore, firi mani hána racon de. Ítarare gór duar firi, electricity, fanir bil firi. Lekin musolmanolla ki, Israilor bútore musolman zun asé, unolla ki kanun dóijja. Fua duwá biyai faribi de, uggúa biyai faribi de, ikká zai faribi de, ikká no za foribo, ikká zai no faribi. Arkanor mazé ki musolmanolla endilla ódde de. Rengun zai no faribi. Añára Rengun zai no fari. Ekkán zaiyóre Rengun zaibolla gilán de Rengun zai no fari. Rasta bondo, plenor tiket musolmanore no de. Toi hóde endilla kanun banai musolmanore ki goron? Musolmanor fuain uwá bon gori don. Íba ódde koum hótom goronor dhoilla no ódde. Uggúa fua zodi duniyair mazé aito uddá zodi no dile, mare de íba to duniyair mazé aiccé de íbare mariyóre furaiyé de. Uibá mani duniyair mazé aito uddá no de. Systematic kanun banaiyóre, control action goríyore, fuain uwá ki goríyore, fuain foida uwá bon gorí don. Duwá biyai faribi de, uggúa biyai faribi de. Biya duwá gorí no faribi, biya uggúa gora foribo. Duwá biya goille, biya duwá goille duwá duwá sairgúa óibo. Tinnúa biya goille Islamor mazé to sairgúa biya goron jaiz asé, zodi hábai luwai faille. Duwá duwá óile añctúa no, sairgúa bouttún? Na, uggúa gorí faribi de. Dormo tor yían mani no faribi. Hókumote ziyán hoór yían mana foribo. Hóde endilla fuain uwá ki gorí don? Bon gorí don. Yíano ki? Genocide. Arekkán óiye de, honó uggúa koumor gura fuaindóre areggúa koumor mazé loi zaiyóre háwala gorí di felon. Arkanor mazé yían óiye né no hoi no fari, musolmanor fuaindóre loiyóre mani gura gura fuaindóre loi Mog Bormare gosái diyé né mani yían hoi no fari, yín ítara mani Mog Borma banai felaibó deri. Ítara zeikká estemal gore, ekka gura fuaindóre loi zaiyóre, ínore zodi arekkán zodi ei maholor mazé loi zai dhoóñr goille, ín ki ar musolman táibo né, ín ítarar dhoilla no óibo né? Arkanor mazé endilla goijjé né no gore hoi no fari, musolmanor gura fuaindóre loi zai, lekin oinno koume goijjé endilla. Israile gore, Folostinor gura gura fuaindóre dóri aní, tar baade ínore ki banai fela? Yohudi banaiyóre dhoóñr gore. Ín original Yohudi asé de, únottún aró hóraf aró. Ke ítarare training endilla gorí de. Ítarattú musolman accíl de yían fore zagói. Ítara Yohudi torbiyotor mazé dhoóñr gore. Endilla age, endilla mani genocide age zetobar óiye, ene prai tokriban Yurupot, ei Raciyat mazé endilla halot soillé. Etolla hotá yían uiththé de. Tóile honó uggúa koumor gura fuaindóre dóri dóri loi zai, arek koumor mazé loi zaiyóre di felon. Ín tuáñra ki goró goi? Tuáñra ínore dhoóñr tór goríyore tuáñra estemal goró goi. Ínore zanuaror dhoilla, goru sólor dhoilla estemal goríle goríle, noóile ínore training di tuliyore, tar baade arek mikká estemal goríle goríle. Endilla yar agottún mani zibá niki Crusader, zibá niki lorai óil, Salahuddin Ayyubi loiyóre mani Kiristan ókkol loiyóre, eçe endilla wakiya asé de, musolmanor gura gura fuaindóre dóri loi zai, Kiristan ókkole ítarare mani ítarar torbiyot di diyóre, ítarar mani culture di diyóre dhoóñr goittó, dhoóñr gorí maiyafuain zun accíl únore mani cúndor goríyore fonná tonná, ítarar fonná tonná cíkai, ítarare mani sexual training di, hañzai furaiyóre, mani ítara to Kiristan, ítara to musolman accíl de forai giyói, gura táite loi giyói de, ítara to musolman accíl de monot nái. Leda fua uggúa, 1 bosóijja 6 maicca fua uggúa to monot táibo né, ín 2 bosóijja fua uggúa to monot táibo né? Endilla fuain loi zai deri buddí óiye de fuain no zaibo eçe abar. 6-7 bosóijja fuain no zaibo. Ke ítara to musolman accíl de monot tákibo de tolla. Tóile ínore mani abar musolman ókkolor, dhaidhóñr ókkolore di felaito. Tuáñra ín loiyóre ayaci goró goi. Te ítara ayaci goríbar hísafe dito, nizor koumot no dito deri, ontu ódode Torár gín torá aiyaci gorgói en hoiyé, ítara abar ki goittó, CID hísafe uitaráttu information loi loiyóre uitaráre dito. Kristan ókkolore dito. Ya Yahudi ókkole gorór dodin. Israile gorór borabor. Tóile morotfuain zun ainto únore training training diyóre military banai musolman ókkolore ki gorá dito, lorai gorá dito. Halake musolmanor fuaindore Kristan banai musolmanor hélaf lorair mazé ki goittó? Estemal goittó. Bormaye añár kéyalor mazé eddur gorí no fare, fallar. Bormattún eddur demak nái de óibo, añáttu ene eddur zana nái. Goillé gorit fare, kintu eddur zana nái. Kintu oinno koume Kiristane Yahudiye goijjé yó, gorér ó. Tóile abbar bañçir mazé foriyóre fúnai di monot táke fán. Hóde Genocide Convention ottún, convention zibá niki óil, UN e convention íbar ze point ókkol kobul gorí loiyé, genocide or hókum lagaibólla, foila genocide óibo de hár uore, yar bade genocide mana laibo ze ki ki, kiyóre kiyóre genocide mana lowa zaibo. Uggwá óilde object, ar uggwá óilde subject, ar uggwá óilde verb. Subject óiye de maroinna ókkol, genocide goróinna, Bormar hókumot, Israilor hókumot. Object óiye de koum, manúic, decóitta, national, koum, ethnical, racial, nosli, ar religious group, dormiyo mani ki, dini jomat, dormiyo group, firka, tóile un óiye de object. Genocide goróinna óiye de hókumot, Israil, Borma, ze hono decor, China, India, endilla hókumot, yá to hono bagi group, zeilla niki Arakan Army, ítara hókumot no, lekin ítara musolmanore hub ódode same ki goijje, genocide goijje. Tóile verb ziyán asé, feil ziyán asé, yíanor point, fañs point. Hondilla fañs dhoilla feilore genocide mana zaibo. Ek nomboror mazé óiye de, dóriyore manúicore ki gorí felon, manúicore zane mari felon. Dui nomboror mazé óiye de, hono uggwá koumor manúicore jismani toziya don, zulum setum goron, mara dóra goron. Mara dóra goríyore, tocoddud gorí, zulum setum goríyore, demak nosto gorí felon, brain nosto gorí don, mental loss gorí don, fol banai felon, arasudu banai felon, dhila banai felon, modu banai felon. Tin nombor óiye de, zani fúni hísab kitab gorí, mani calculation goríyore, hóde hono uggwá koumor manúicore endilla sáza don, endilla punishment don, ziyánor zoriya íbar manúic íbar fura ga, yá to gar ze hono ekkán part, át ók, théng ók, han ók, suk ók, muk ók, dat ók, sina ók, ze hono ekkán part, ze hono ekkán hissá, yá to fura ga nosto ói zon goi, hóraf ói zon goi, bekar ói zon goi. Endilla sáza don, endilla mara dóra goron, endilla torture goron. Hóde sair nombor óiye de systematic control action. En babe mani koum íbare dóron, kanun banai banai, ítaralla nuwa nuwa kanun banai, alok goríyore kanun banai, endilla goríyore koum íbare capture goron, systematically, endilla capture goríyore koum íbar fuain foida ówa foijjonto ki bon gorí don. Ar fañs nombor óiye de, hono uggwá koumor gura fuaindóre, ebbere gura gura fuain, leda leda fuain, buddí óile no, buddí óile ne dhoóñr óile aró doro gorí bodola loibo. Gura gura fuain, leda fuain, 2 bosóror nisor mikká doro. 2 bosóror nisor mikká mar feçot tóiye de, yían tulóti 2 bosór foijjonto íinottú buddí sóddí no táke, ítarattú honó kéyal no táke. Har fua accíl, har nati accíl, ín kéyal no tá. Hóde endilla gura fuain ek koumottún hári loi, jenosaid gorédde koum íbattún hári loi, arek koumoré di felon. Mosolan, musolmanor fuain endilla gura fuain loi Mogoré di felaiyé. Moge ínoré fali taliyóre, maiyafuain óile mani ínoré seksual estemal gorér, tará goilleyó gorér, oinno mikká ínoré estemal goilleyó gorér, foicá hamaibálla goilleyó gorér, laráilla siyasi toror uore goilleyó gorér, tará nize goilleyó gorér, ar morotfuain óile ínoré ki gorér, ítara estemal goríyore ínottú óile foicá hamar, noóile laráir mazé loi zaiyóre ki gorér goi, laráir mazé estemal gorér, larái goráiyore estemal gorér. Hóde endilla ki gorón? Gura gura fuaindóre ek koumottún loi zai, arek koumoré háwala gorí di felon. Ín goríbolla. Ebar Inglicor mazé foriyóre fúnai di, ki ar noóile aññí hoiyé de yían añár torfóttu hoiyí fán noóibo né? Genocide Convention, 2 years after passing a resolution affirming the criminalization of genocide, the United Nations General Assembly adopted the Genocide Convention on 9 December 1948. It came into effect on 12 January 1951, after 20 countries ratified it without reservation. The convention defines genocide as any of the following acts committed with intent to destroy in whole or in part a national, a alada, a national, ethnical, racial or religious group. As such, A, killing members of the group. History mazé beci issá group mani koum. Group mani jomaat to, jomaat, firka, dhai, añárar hotár mazé óilde dhai. Ek dhai, dui dhai yián no hoó. Íba Inglicor mazé group hoó deri. Te history mazé dhai ziba asé, ek dhai, dui dhai yián hoiyóre group ziba estemal goríbo, íba koumolla estemal goríbo de. Ze hono ek decor dhai mani, ze hono ek decor jomaat mani, ze e decor koum, manúic. Ede killing members of the group, causing serious bodily or mental harm to members of the group, deliberately inflicting on the group conditions of life calculated to bring about its physical destruction in whole or in part, imposing measures intended to prevent births within the group. Fuain uwá bon gorí don. Forcibly transferring children of the group to another group. Ek koumor zará genocide goijjé, ítarar fuain loi arek koumore ki gorí don, di felon. Assalamu alaikum.